Olu lusasazo ngqo lwendaba lusiza kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini naze ziphambili ngokuhlwanje. Of South Africa, you do not own women. Just because you've spent on her does not mean that you owe her or she owes you anything. Abazili kwinkonzo yomncwabo yabazali ababini nabagetyengwe eMamelodi East kutshanje babongoza basemagunyeni ukuba bathi xhaxhe iinzame zokukhusela amanina. Kuhlatywa ikhwelo lokuba abaphathi benkonzo yesipolisa yeli kunye nesebe lesipolisa sesixeko saseRhawutini i-JMPD basombulule ukruthwa-kruthwano oluphathelene nomsebenzi wabo emva kokubamba amalungu ezi-arhente. Molweni emakhaya, singonondaba belijelo losasazo sesilungele ukuniphakela kuvimba wethu wangokuhlwanje ngokukhawuleza masingene emxholweni. Babekwe kwikhaya lokugqibela kwilali yaseLukhau kude kufuphi naseLimpopo abazali ababini abagetyengwa ababulawe eMamelodi East kwiveki ephelileyo. Uchiamo oneminyaka engama-20 kunye noBaleseng Moramang badutyulwe babulawe ePitoli kwiveki ephelileyo ngethuba bebuya kwindawo yolonwabo. Imimoya ibinxunguphele kusika emathunjini nanjengoko bekundululwa abazali ababini abanqamlelwe ubomi ngesaquphe kwinkonzo yesingcwabo sabo namhlanje. Usapho oluzilileyo luthi uThiamo noBaliseng bebephila nqwa njengamawele ubomi babo bonke nanjengoko bebesoloko bengumtya nethunga. Kambe ke olusapho lusathe nkamalala inkohlakalo engaka kumtyholwa obulale ezintyatyambo zimbini uThebogo luthi kumele agagane nesingqengqwa isigwebo. We need a harsh sentence, it is said to us, as we were looking forward to spending the festive season with the deceased and also to see their schoolwork. Amakhulukhulu wabazili aphuma kwimimandla eyahlukeneyo yaseLimpopo naseGauteng agqwale emswanini, futhi ke amanye amanina kule nkonzo azityande igila ngokuphathelene nokhuseleko lwabo. So we feel like we are not protected, and we feel like the generation that still need to come after them, they are still not safe. Government must take the action about this because we are not safe at all. This thing is very painful. Our sisters, our children, us, we are dying because of abusive men. Lo gama umphathiswa wezempilo eLimpopo ube inxalenye yokubopha inxeba kusapho ekwagxininisa ekubeni inkqubo yezobulungisa ingabi ethe-ethe ekuqaleni ubundlobongela obusekelwe kwisini kwisizwe ngokubanzi. We are here representing the provincial government to come and support the family throughout this difficult situation, because when you look at these children, they are very young. They had their whole future in front of them, and yet there's somebody who decided to cut that future short. Ukanti ke inkundla kaMantye eMamelodi samgcinela uvalelweni uThebogo oneminyaka engama-38 nobekwe amatyala okubulala amabini. Kunjalo nje uza kuvela enkundleni kwakho ngomhla we-19 ngoJanuwari wonyaka ozayo. Kuhlatywa ikhwelo lokuba abaphathi benkonzo yesipolisa yeli SAPS kunye nesebe lamapolisa esixeko saseRhawutini i-JMPD bahlale phantsi basombulule ukruthwa-kruthwano oluphakathi kwabo ngomsebenzi wabo kwinyathelo elingaqhelekanga. Amagosa ezi-arhente zomthetho zimbini abambe avalela amalungu elinye icala kwinyanga ephelileyo ngethuba lamalungu ebesenza umsebenzi wesipolisa eGauteng. Ngomhla we-17 kwinyanga ephelileyo kubanjwe amagosa asixhenxe e-JMPD eBurgersdal ze kwintsuku ezintlanu kulandela oku amagosa ezomthetho eRhawutini abamba amagosa esipolisa asixhenxe emva kwezityholo zokuxhwila nokunyanzelisa intlawulo kumsebenzi mgodini ongavumelekanga. Obviously, you are going to have those tensions because now we're able to cross border from Johannesburg to other areas and chase criminals from Johannesburg up into the other areas. So, but we've escalated that to the MEC for Cocta,
to intervene. Amapolisa athi zozibini eziganeko ziphambi kwenkundla zamatyala kwaye uphando lusaqhuba. Due to the sensitivity of the legal process and to ensure the integrity of the ongoing investigations, both matters regarding JMPD and SAPS remain the subject of ongoing investigation internally and by the South African Police Services, so the JMPD cannot touch extensively on the two cases. Umphicothi wolwaphulomthetho uthi eyona ngxaki kwezi arhente kukungakwazi ukusebenzisana ekugcineni ilizwe nabemibeli bekhuselekile. The problem that we have with our authorities in the country, the police as well as the traffic officers, is that they're not fully trained. They're not knowledgeable. They cannot make proper decisions, not all of them, but most of them. And they don't want to work together. That's the huge problem. Imanyano yabasebenzi bakamasipala isamu ithi oku kunefuthe elibi kwisidima searhente zezomthetho. Both agencies operate under clear legal frameworks that require coordination and mutual respect. The recent events highlights the urgent need for inter-agency engagement to restore trust and ensure that operational disputes are resolved lawfully and professionally. Le manyano ikwathi abalawuli abaphezulu kwezi arhente mabadibane ngokukhawulezileyo ukukhawulelana nale meko. Umongameli Cyril Ramaphosa uluqukumbele uthotho lotyelelo lwaseburhulumenteni nabasemagunyeni aphezulu kumazwe amane olujolise ukuqinisa intsebenziswano yeli namazwe ehlabathi jikelele nasekuphuculeni ingqalelo yobongameli be-G20 ukususela kumzantsi mpuma i-Asia kunye ne-Europe. Ukuthethathethana komongameli kuthabathele ingqalelo kurhwebelwano olwahlukeneyo, uphuhliso lolutsha nokuzinzisa ihlabathi jikelele. Kule nyanga edlulileyo umongameli Cyril Ramaphosa ubekwiphulo elicwangcisiweyo elisukela eMalaysia likwavakalisa izingqi nase-Indonesia letsiqata eVietnam layoqhina eSwitzerland. Utyelelo ngalunye lutyhile imigudu yokubeka uMzantsi Afrika njengelizwe elingundoqo nanjengekhonkco phakathi koqoqosho olusakhasayo noluphuhlileyo jikelele. At a time of global disorder, the countries of the global south must evoke and revive and further embrace the spirit of Bandung to chart a new course for our shared future. Kananjalo livakele ikhwelo likamongameli ukusuka eKuala Lumpur ukuya kuthi eBern ebethelela umyalezo wentsebenziswano yamazwe ehlabathi emele ukuba phezu kweziseko zolingano, inhlonipho nokukhula okuzinzileyo. Kambe ke utyelelo lwakhe likarhulumente eSwitzerland libe ngamaphethelo kwihambo yakhe yamazwe ngamazwe yaye ibele lokuqala nqa lomongameli wexesha lenkululeko yeli kwisizwe saseEurope. Urhwebelwano nokuthi xhaxhe komgangatho woqoqosho ngeentlobo ezahlukeneyo ibe yeminye yemiba ephambili kumxholo lamazwe azijule ijaco ekubeni inyandenye eluqilima ekuphathisaneni phakathi kwemingeni yentlawulo zoluhlu lwamaxabiso jikelele. Lo gama Intlanganiso ye-G20 engokuxhotyiswa kwabasetyhini enjongo ikukhuthaza ukuzibophelela kwehlabathi kulungano ngokwesini, ukuxhotyiswa kwabasetyhini kwezoqoqosho kunye nobudoda obunefuthe elihle iqukunjelwe eKempton Park eMpumarandi ngaphandle kwesivumelwano. Abathunywa abakwazanga ukuvumelana ngengxelo yokugqibela yomphathiswa efanele ukuba ithwe thaca kwingqungquthela yenkokheli ebudeni bale nyanga. Ubongameli be-G20 boMzantsi Afrika sele bufikelela esiphelweni ngomhla wama-30 kule nyanga, kwaye iqela le-G20 lokuxhotyiswa kwabasetyhini libambe intlanganiso yalo yokugqibela yabaphathiswa eKempton Park kule veki. Indibano ekhokelela kwingqungquthela ye-G20 ephambili ekupheleni kwale nyanga idibanise abathunywa bavela kumazwe ayinxalenye ye-G20, amazwe atyeleleyo kunye nemibutho yamazwe ngamazwe ukuqhubela phambili izibophelo zehlabathi malunga nokulingana ngokwesini, ukuxhotyiswa kwabasetyhini kwezoqoqosho kunye nokupheliswa kobundlobongela obusekele kwisini. Notwithstanding the progressive decision of leaders at the New Delhi summit to establish the Empowerment of Women Working Group to promote, advance and accelerate the empowerment of all women and girls and achieve gender equality.
Ngaphandle kwezibophelelo kuvunyelwene ngazo, ingxelo kaSihlalo ibonisa ingxoxo kunye neziphumo zenkqubo. Umbutho we-UN wabasetyhini uthi ngeli lixa ungavumelani kubangela umngeni uza kuhlala unethemba kwaye uzimisele ngokulingana ngokwesini. The issue is that we are seeing a regression, an attempt to take away the freedoms, to take away the rights, the enjoyments that women have achieved over time, and maybe replace that with very regressive, very negative values. Yimiba ephambili ye-G20 ukuxhotyiswa kwabasetyhini phantsi kobongameli boMzantsi Afrika igxile kwandiseni ukubandakanya kwabasetyhini ngokwezimali nokuphelisa ubundlobongela obusekelwe kwisini kunye nokubulawa kwabasetyhini. Positive masculinity is about behavior. It is also about accountability. It is also about advocating for men to take responsibility. Owona myalezo uphambili wolu suku ibiwudoda obuncumisayo njengeqhinga kunye nendlela yokuguqula ukulingana nesidima. Olu luvo lwabethelelwa ngamalungu ahlukeneyo ngexesha lengxoxo. Sinamkele kwakhona umongameli we-NFP uIvan Barnes ufuna i-IFP isuse inkulu-baphathisi yaKwaZulu-Natal uThami Ntuli esithi xa i-IFP isilela ukwenza oko i-NFP iza kubuhlola kwakho ubume bayo kulawulo lwephondo lobambiswano njengoko bengasamthembi uNtuli. The ultimatum we are giving, I want to emphasize, sithi i-IFP ayikhiphi uThamsanqa Ntuli. Lo umnqamla juqu okhishwe upholi be-NFP isihlalo so-NFP sisemqoka ukuqinisekisa ukuthi ubakhona uhulumeni wobumbano esifundazweni. Kodwa ke manje lokhu uzinzo njengoba i-NFP memezela ukuthi ayisabuthembi upholi bukaNtuli. Mnumzana uBantu uphinde wasole i-IFP ngokuhluleka ukufeza isivumelwano mayelana nesikhundla sobumeya kumasipala wesifunda saseZululand. Athi sasathenjiswe i-IFP. Phambilini umongameli we-IFP umnumzana uVelenkosi Nhlabisa wakuphika lokhu. Kwakuvunyelwene phakathi kwenkatha ne-NFP ukuthi konikezwe i-NFP asikaze sikufihle lokho. Kodwa sane ukufika khona basijikela. Mnumzana uBantu uphinde waqinisekisa ukuthi iqembu lakhe lizohlangana ne-MKP ngekusasa lesifundazwe. I-NFP isikholwa ukuthi i-MKP okuyiqembu elikhulu kumele ihole isifundazwe. Let us tell you, people of the Mid and the people of South Africa, that sitting here, we've got an invitation from the MKP. And in our NEC meeting today, earlier on, we've resolved that we are going to attend that particular meeting. Konke lokhu kwenzeka ngesikhathi i-NFP nayo ibhekene nezinselelo zangaphakathi. Umnumzana uBantu usanda kufaka isicelo sokuthi kususwe isihlalo esifundazwe ophinda abe yilungu lesishayamithetho uMbali Shinga. Lolu daba luphambi kwenkantolo. Okwamanje akakacaci ukuthi kuzokwenzakalani ngohulumeni wobumbano. Kwindaba ze-SABC ngo-Ayanda Mhlongo msethekwini. Owayesakuba ngumongameli weli uThabo Mbeki uthe noxa eli ligqibe iminyaka engaphaya kweminyaka engama-30 kwinkululeko kodwa lisathwaxwa yimiba edinga izisombululo ezingxamisekileyo zolawulo olurhuqa eludakeni imibhodamo eliqela. Ube ethetha kusungulo lwengxoxo kazwelonke yemfundo ephakamileyo kwiphondo laseMpuma Koloni kwidyunivesithi yaseNelson Mandela eGqeberha. Ubizo olujonge kwizifundiswa ukuba bangapheleli nje ekunqweneleni inguqu kodwa bakhokhele kwiincoko eziza kuzisa phambili impendulo nezisombululo eziphathekayo. Lo wayesekuba ngumongameli uxelele abo bebezimasela umsitho ukuba ingxoxo zikazwelonke i-National Dialogue zimiselwe ukuba liphulo apho abemi belilizwe bangaqubisana nemingeni equka urhwaphilizo nentswela-ngqesho ngaphakathi kwezinye ingxaki. Economy is in crisis. The politics is in crisis. Crime and corruption crisis. Even our relations with the rest of the continent crisis.
There's nothing you can look at 8, at South Africa at 30, which does not say crisis. Intetha kaMbeki ibibanjwe phansi komxholo othi Making Sense of the National Dialogue, a People in Conversation, nalapho ebecacisa injongo zengxoxo zikazwelonke. Lo msitho uyinxalenye yamaphulo engxoxo zikazwelonke zixhaswa yi-Strategic Dialogue Group neThabo Mbeki Foundation. Namhlanje ke iNelson Mandela University idibene neStrategic Dialogue Group endingusihlalo wayo apho sijonga igalelo lezemfundo ephakamileyo ekuphucukiseni nokuphakamisa iphondo eli-Eastern Cape. As universities in particular, we are charged with the responsibility of molding young minds and preparing leaders of the future. Kwindaba ze-SABC ndingusisipho Ncumbe eGqeberha. Isebe lezolimo kwiphondo laseMpuma Koloni lithi liza kutyala izigidi zerandi ezingama-65 ekuxhobiseni amafama kulo nyaka-mali wokuvelisa okulinyiweyo. Umphathiswa wezolimo uNoncebo Khontsiwe uthi le yenye yendlela urhulumente azama ngayo ukuphelisa indlala kuquka nokudala amathuba emisebenzi. Ixesha lokulima lakulo nyaka liphehlelelwe ngokusesikweni kwifama iJJ Cebukuhle Bazia kwisithili sase-OR Tambo. Esi sithili sasichazwe njengesinye sezithili ezithwaxwa kanobomi indlala. UJJ Farming uspecialize nge-grain ne-vegetables. Abasebenzi balapha youth yonke. I think sina 10 yabasebenzi abapermanent. Then seasonally siqesha 50. Iphondo lithi imifuno nombona yeyona ezothi ilinywe kwihektare ezingama-23,000 kwiphondo jikelele. Sizobonisa amafama ukuba naxa ethe aqalisa umsebenzi siyawaxhasa silisebe ngezinto. Sibabonisa ke ngalamafama alapha umsebenzi awenzileyo bangabantu abatsha khange baxhomekeke okanye barelaye solely kwi-department njengoba isupporta bakwazile ukukhangela nabantu be-private sector for mentoring nazinye i-resources abazidingayo. Nangona nje le nkxaso-mali ingenako ukuhlangabezana neemfuno zabo bonke abalimi baye bakhuthazwa ukuba baqhubekeke befaka izicelo. We encourage them not to give up. They must apply and fix all these outstanding issues that are identified in their applications. But singo-AFASA as an umbrella body representing as commodities, sisoloko siqhagamshelana no-national uba noko mayibe ngathi iyenyuka inasuka ibudget. Uluntu luyakhuthazwa luziqalele iigadi zalo ukuncedisa ekupheliseni indlala. Ndingulwandile Mbulali eMthatha. Inkundla kutshanje ivale amajelo eWhatsApp asasaza amanqaku angaginyekiyo ngabantwana. Apha estudio sinayo intatheli yethu yezobuchwephesha uSandile oza kusicacisela ngalomba. Sandile, sikwamkele sibulele nangexesha lakho. Ingaba esi sigwebo sithetha ukuthini kubazali nabantwana? Masiqale ngokwenjenje, ezi channels zifumaneka apha kuWhatsApp lo abazali bacommunicator ukusebenzisa yena kwakunye nabantwana. Umfumana okanye uzifumana ezi channels xa usiya kwiqhosha elithi updates apha kuWhatsApp. Ziqalwe nguMeta ke le company owner uWhatsApp, uInstagram kwakunye noFacebook emveni kokuba ebonile ukuba abantu abaninzi abasayibukela itelevision, so that umzekelo SABC athathe icontent yakhe abangakhange bayibukele kakhulu abantu bayifaka kwi-channels ukwenzela ukuba wena ngexesha lakho elichanekileyo ukwazi ubukela nayiphi na i-channel ofuna ukuyibukela. Le mthetho okanye le order yecourt ibonakalisa okanye ithetha ukuthi abazali mabaqaphele into yokubana zikhona izinto ezenziwa ngabantwana abangazaziyo bona, and le nto sithi ke abantwana mabakhuseleke yinto enyanzelekileyo kakhulu, ngakumbi xa sisebenzisana nezi companies okanye ezi platforms zifana noMeta. Sifuna ukuthi ke bazalenelisa ukubana mabangabamonitorishi qha abantwana ku social media. Kuyanyanzeleka ukuthi uhlale
phantsi nomntana uthethe naye, ngoba ayusolution into yokokuba uthi awuzomthengela umntana ifowuni okanye ifowuni uzayithatha emntaneni. Siyabacela ke nootishara okokuba nabo mabathathe inxaxheba ukuba mabathethe nabantwana, bangayivi le nto only nabazali, nangona nje ingekho mthethweni into yokuba ootishara okanye ingekho kwi-curriculum i-digital lessons. Siyabacela ukuthi bayenze loo nto leyo ngexesha labo elichanekileyo. Okokugqibela Lisa, kukho izinto kuthiwa civil society organizations okanye igroup, ezi zinto zifana necawe, nabo bayacela ukuthi bathathe inxaxheba yabo ukuncedisana nabazali, nootishara kwakunye nee-communities. Ngenxa yexesha ke Lisa, ndiyabacela abazali kunye nabantwana bahambe baye kwipage kaSandile Hlangani ka-TikTok, balike ipage, kulapho siqhubeka khona ngale ncoko yanamhlanje. Enkosi Sandile, sibulele ngexesha lakho. Busuku benzolo.